L'Ofici Public de la Lenga Occitana qu'a publicat lo resultat de la sua enquista sus l'estat deus lòcs de la lenga occitana en 2020. Qu'ei çò qu'aprenem d'aquesta enquista? Qu'èi hèit lo tribalh de lectura tà vosatis. Los locutors que serén 540 000, un nombre en baisha respècte a las darrèras enquistas miadas 10 ans a, çò qui classa l'occitan com ua lenga en seriós perilh d'extincion segon ua nomenclatura de l'UNESCO. Purmèr que vos balhi quauques elements de contèxte sus la realizacion d'aquesta enquista, entà préner totas las precaucions necessàrias per çò qui ei de l'interpretacion de las resultas. L'enquista qu'ei quantitativa, ua enquista qualitativa que serà realizada mei tard e qu'estó miada a partir d'un escantilh de 8000 personas de 21 zònas lingüisticas repartidas sus tres territòris, Navèra Aquitània, Occitània e Vath d'Aran. Nada presa en compte de l'Auvèrnha, la Provença o de las valadas occitanas d'Itàlia, per exemple. Donc, avèm virat, avèm fait aquela enquèsta sus aquel territòri, donc Novèla Aquitània e Occitània, tot d'abòrd perque lo territòri de nòstre ofici es sus las partidas occitanofònas de Novèla Aquitània e d'Occitània, e la Val d'Aran tanben, perque nos semblava interessant d'associar, de donar una dimension internacionala, transfrontalièra a nòstre estudi, sustot que l'occitan en Val d'Aran a un estatut legal particular, qu'es fòrça interessant, e qu'avèm dispausat de credits europèus via POCTEFA per poder far aquela enquèsta. Donc, naturalament, la Val d'Aran s'es aponduda a l'enquèsta. La cibla de l'enquista, personas de mei de 15 ans e sonque, quan l'enquista soslinha que l'ensenhament ei lo vector principau entà conquistar navèths locutors. Avisatz-ve tanben de voler a tota fòrça comparar totas aquestas resultas dab las darrèras enquistas miadas en Occitània e Navèra Aquitània. L'escantilh de personas questionadas qu'ei hèra mei redusit augan que non pas 10 ans a, que son las inflexions qui son interessantas. Quaus chifras avetz d'arretiéner? Que i a autant de locutors en Occitània com en Navèra Aquitània, dab sonque 7% de locutors en tot, çò qui representaré ua cajuda de 3 a 4 punts en 10 ans. Cal dire que totes los títols son pas estats alarmistas, i a de títols coma cal investir mai sus l'occitan, per exemple, çò qu'es interessant, e es la chifra principala, es vertat, mès es la realitat. E lo problèma es que fins ara podiam pas mesurar aquela realitat. Uèi l'avèm mesurada. Mès se gaitatz un pauc mai dins lo fin dins aquela enquèsta, veiretz que i a de chifras que son fòrça interessantas, notadament al nivèl d'unes territòris ont, al contrari, i a en perspectiva de petitas creissenças e a venir, en tot cas, de creissenças de locutors. Donc, aquò es fòrça interessant. L'enquista que soslinha plan segur disparitats territoriaus, dab, per exemple, 22% de locutors en Losèra o en Charenta Occitana, qui son territòris hèra pauc poblats, contra sonque 2% dens despartaments hèra urbanizats coma la Hauta Garona. La Vath d'Aran, era, que compta 62% de locutors. Que i auré 15% de locutors dits passius, qu'ei a díser qui pòden compréner tota ua discussion, mès qui non parlan. Ací tanben, aquesta chifra qu'ei en baisha. La baisha que's pòt lhèu explicar per ua populacion qui's hè vielha. Lavetz, qui parla occitan e quin l'a aprés? L'occitanofòn qu'ei un òmi rurau de 66 ans. La transmission de la lenga que's hè majoritàriament per la familha, dab 70% de locutors qui declaran aver aprés la lenga a casa, contra 8% a l'escòla. Se'ns interessam a la populacion joena, qui ei la mei concernida per l'aprentissatge a l'escòla, que podem hèr ua comparason dab l'enquista miada sus la lenga bretona en 2018. En efèit, sonque 25% de locutors de l'occitan de mensh de 30 ans que declaran aver aprés la lenga a l'escòla, contra 90% de locutors deu breton entre 15 e 24 ans. Susprenent, non? Aquò es ligat a la question de l'ensenhament e, efectivament, de la preséncia, qu'es mai densa en Bretanha qu'en Occitània o en Novèla Aquitània, de las formacions pels dròlles. Mès bon, evidentament, nosautres trabalham a aumentar aquelas chifras, e es per aquò que sèm en convencionament amb lo Ministèri de l'Educacion Nacionala per poder aumentar l'ofèrta sus tot lo territòri de l'ofici per arribar a de chifras que citatz. Mei susprenent enqüèra, la transmission familiau qu'a avançat de 9 punts en 10 ans. La fin de la vergonha? Es totjorn la familha qu'es lo principal mejan de transmetre la lenga. Notam una represa febla, mai una represa de 9 punts de la transmission familiala, çò qu'es una bona causa. E nosautres sopçonam, mai o anam verificar per un estudi qualitatiu que va venir completar l'estudi quantitatiu qu'avèm fait, sopçonam que lo retorn de l'occitan a l'escòla es un dels elements que fa que i a una legitimacion de l'occitan per las familhas que del còp se sentisson legitimas per poder transmetre la lenga en familha. Mes lavetz que cau arretiéner deus questionats qui non son locutors. L'OPLO que parla d'ua hami d'occitan. 8 sus 10 que son en favor d'ua auhèrta d'ensenhament de l'occitan de la mairau dinc au licèu. Totas aquestas chifras que son plan interessantas e de bon saber. Mes qué hèm entà doman? Quin podem travar aquesta caduda? Quaus son las accions previstas peus poders publics? Se voletz anar mei luenh e descobrir d'autas chifras, l'integralitat de l'enquista que's pòt telecargar suu site de l'OPLO.